Welcome to today's Fresh Manna, an illegitimate desire for more. Hebrew 13 verse 5. Make una no love money and make wetin una get reach una, because God say, "I no go ever leave or abandon you." E get desire wey be correct one. This na the kind wey dey follow God law and rule. But any desire wey no follow that law or wey no match God standard na illegitimate desire. Our Bible verse no just dey talk about money, e dey talk about security. God dey tell us say your life no dey stand because of wetin you get, where you reach, or who you know. Na my presence dey hold you. The Greek word philagria, e mean spirit wey dey hold tight to things, always dey want more and no dey ever dey satisfied. E point to the heart wey no fit rest. So e go no good to ask yourself whether you dey content with wetin you get and wetin God don give you, or you be one of those wey want to get everything, want to reach all your goals, and you go do anything to reach that goal, and even up to bending the rule. This command no just dey make us to avoid greed or make we dey content. E dey reveal say God no dey far from us at all. Contentment no be something wey we dey produce by our own effort o. Na something wey we dey enjoy because of God wey dey within us. Make you see am like this. Greed dey whisper for your ear say you no get enough. Fear dey whisper say you go lose everything wey you get. Comparison dey whisper say others don pass you. But God dey declare say you get me and I dey enough. James 4:1-3 explain the root of wrong desire. E say you desire but you no get, so you kill. You covet but you no fit collect. You ask with wrong motive. That na desire wey don turn into fight, covetousness wey dey consume, and prayer wey God no fit answer because the motive don spoil. For Luke 12:15, Jesus warn us make we dey careful of all kinds of greed. E say life no dey consist of plenty possessions. Im show say greed get many forms, no be only money matter. E fit be power, attention, fame, relationship, influence, or even your experience. For 1 Timothy 6:9, im talk say anybody wey dey eager to get rich dey fall into temptation and trap, full of foolish and harmful desires. Na true talk be that. Because of this one so, na wetin we dey see for people and nation today. The phrase harmful desire mean say those cravings wey dey carry person heart comot from God. Proverbs 27:20 talk say death and destruction no far. E no dey ever dey satisfy, and human eyes no dey content. This na strong reminder say man desire no dey ever dey talk say enough. Illegitimate desire dey show three clear signs: discontent with wetin God don provide, coveting wetin God never give, motive wey dey serve self instead of to honor God. Desire no bad by itself. The issue be wetin the desire be. E dey ignore God boundary, dey rush ahead of God timing, go after wetin God never assign, or begin control person instead of person to control am. Illegitimate desire dey start quietly o. E fit look harmless, small wish, or harmless longing for more. But when e cross God boundary so, e go come turn restless, full of comparison, conflict, and dissatisfaction. James explain say the real issue no be the things wey we want, but why we want am. Illegitimate desire dey drain the soul, but mercy dey restore am. Illegitimate desire dey grab, mercy dey open hand. Illegitimate desire dey say, "I must get this o to dey complete." But mercy dey say, "You don already complete inside God." When God say, "I no go ever leave you," e dey talk to the deepest human fear wey we get, the fear of say they go leave us alone or abandon us. When he come add say, "Nor forsake you," e dey heal the fear of disappointment or betrayal. Join the two together now, you go come see say the full promise complete. You no go ever enter any season when God never first enter before you. That na why contentment fit hold, not be because life dey predictable or easy, but because God dey stable and e dey there with you. So you get illegitimate desires for more or illegitimate desire for more. Make you come think on this reflection question. Which area of my life na im desire don move from small longing to serious craving? Wetin dey push my desire? Fear, comparison, insecurity, or trust? How God dey invite me today to practice contentment for my daily life? Make your prayer come be, "Lord, make your light shine for inside every desire wey don cross your way. Where my motive don dey dirty, purify am. Where I don reach for wetin you never give me, teach me contentment. Let your mercy calm every restless craving and plant my heart again inside trust, Help me make my desire begin to honor you and bring life in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to spread this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue with the work of the ministry and reach more people for Christ. You fit follow us for our Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh MDVO, for WhatsApp, na Fresh Manna channel, or you fit for blogger.com, na Fresh Manna, and you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact life for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.